Ko e ʻaho eni ʻo Nukunuku, drink pitania, ʻoku nau talitali he ʻaho ni. Pea fakamālō atu ki he Paula. ʻOsi ʻo lava mai ʻo fakamoleki ho taimi. Ka ko e kamata, kuo ofi pē taimi ke kamata ʻemau kātoanga. Ka ko ʻemau kiʻi pola ē. Naʻa mau lava mai ʻo tokoni ke siʻi pola ʻa e tamasiʻi ko Tauleva Tausinga. Mālō ʻofa. Mālō e lelei Tonga. Paula. Fakaʻofoʻofa e teu ʻi he ʻaho. ʻIo. All right. Oh, no, yeah. Sure. Say hi. Oh, yeah. Oh, hey, yeah. Te ke haʻu ngaahi ʻaho ko mau misi lahi ko te ke haʻu ki ai e tā. Yeah. Tāne tuliki Pilitānia, ko e kau American, so pē ke koe ki he American dollar ko ē. Okay. Wow. Toto ā. Okay. Yeah. Ei, ei, so, mālō, mālō. Mālō, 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 mālō. Say hello atu ki he kau Nukunuku kotoa pē ʻi Aotearoa. Hey. ʻOfa atu. Ko Havea Fakaʻiuiha ē, ko Losaline Tuituʻu nai. Meni. Ko ha. Taʻahine ʻoku ne tau ia Sāmiuela nau he ʻEiki. Hoa e faifekau. Kau ʻAositelēlia. Ko e taʻahine ko ena putsa ku mu kolo. Keke lahi taha nei mai. Pola nei, pola nei. Pola nei. Ko pola eni ʻa ʻIsileli. Pola eni ʻa ʻIsileli mo. Pilitānia. Pilitānia. Pola eni ʻa ʻIsileli, fāmili ʻataʻatā. Mālō, mālō. Tēpile na hei, tēpile na hei. Hello, hey. Oh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Mālō, mālō. Yeah, I'll come back, I'll come back. Yeah, yeah, yeah. Moi lelei. Mālō. Yeah. Tēpile na hei, talitali na hei. Oh. Fakamatala mai hingoa mo. Fakamatala. Ko e hingoa ko Mafi Rakai pea ʻoku ou ʻi he tuliki ʻAmelika. Ko e ʻaho eni ʻoku talitali ai ʻa Pilitānia, maʻa lahi. ʻOfa atu ʻaupito ki he mītia. Ka ko e tēpile eni ʻa Sifa pea mo Kelela. Mālō. Ī, vave, vave, tangi te. Hey. Pilitānia ko tonu weli. Tau mai pē Pilitānia he taʻu kuo ʻosi. Mālō. Mo malimali ka mo tā. Oh, yeah. Oh. ʻAi mai, Paula ke mau ʻasi. Siki siana ke ʻeta. Alisia te moli. ʻIo. ʻIo. Ē? Kiʻi fakamatala. ʻA, Paul. ʻIo, Paul, Paul. Mālō ʻaupito. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau fakafetaʻi he langi kuo tau ʻi he ʻaho ko eni. Fakakakato kātoanga ʻa Tuʻivakanō pea mo hono kāinga. Mau kamata mei he uike kuo maliu atu, pea mau hokosia ʻa e ʻaho ko eni, ko e ʻaho eni ʻo e ngalu tuku ʻo e fakafetaʻi mo e fakahikihiki ki he ʻAfiona. ʻE tō ai ʻa e tāpuaki ʻo Tuʻivakanō pea mo hono kāinga, pea mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Tamai Māfimafi, ʻoku mau lotu mo tautapa ki he ʻafio ʻa e ʻAfiona. Ko eni kuo fola nima takaitali. ʻE pehē ʻOtua ki he kāinga ʻe tuliki Pilitānia ke fakakakato ʻa e fatongia, pea pehē ki he fakakoloa kuo fai ʻe he ʻAfiona kia Tuʻivakanō pea mo hono fale, kae ʻumaʻā hono kāinga. Mau lotu mo tautapa hake ki hoʻo ʻAfio, ka ʻilo ai ʻa Lord Tuʻivakanō pea mo hono fale. Pea mau maʻu ʻinasi ai ʻe ʻOtua. Tauange ke mālohi homau sino, pea ʻikai ngata ai, kae tō muʻa ha kelesi mo ha tāpuaki ke fakakakato ʻaki ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Pea mau tuku kolōlia, pea mo e ngeia ki he ʻAfiona pē ia. Pea pehē foki ʻe ʻOtua, ʻe maʻu ai ʻa e taha, pea mo e melino, pea mo e feʻofoʻofani, ʻi he maʻa, pea mo e moʻui lelei ʻa e kāinga ʻo Tuʻivakanō pea mo Nukunuku ʻi he ʻaho ko eni. Mau tekaki ʻe ʻOtua ʻa e ngaahi tēpile ni ki he ʻAfiona, pea mo e ngaahi fāmili naʻa nau fai ʻa e feilaulau ki he ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Heka ki vaka, folau. Tapu pea mo Lord Tuʻivakanō mo hono fale. Fānau houʻeiki, ko e ʻaho fakaʻosi ē. ʻAho fakaʻosi eni e kātoanga māfana kuo tau ʻinasi ko ē ai. Fakamālō atu. Fakamālō atu ʻi hoʻomou fakakakano ʻa e ngaahi polokalama. Pea ʻoku te ʻia pē he kaveinga ke ngāue fakataha ke nofo feʻofoʻofani mo melino ʻi he kolo moʻui lelei, maʻa mo fakaʻofoʻofa. Lord Tuʻivakanō, ko e melino ʻoku ke ʻomai kia tautolu kotoa, ʻoku mahuʻinga ia kia kimautolu. Pea holo e ʻilo e fānau ʻa houʻeiki. ʻI he faingamālie ko eni, te u tukuange ia kia Takaitali Fīnau mo hono kāinga ko ia ʻo e tuliki Pilitānia, pe ko e Pola Taʻane, he ko kinautolu fakahoko fatongia ʻi he ʻaho ni. Ke ʻilo ai ʻa Tuʻivakanō mo hono fale, ka tau lave kotoa. Tapa ki he ʻOtua Māfimafi. Tapa kia Lord Tuʻivakanō, Palēmia mālōlō, naʻe Sea Fale Alea, ko e nōpele ʻa e topia ko kelekele ko eni ko Taungasisi. Tapu kia Henrietta, Paula mo e hono fale, Fale Tuʻivakanō. Tau pē kia Sione Fonua, Siu, Heu, mo e houʻeiki. Tau pē kia Tuʻisoso, Kuita. Vaea ki Haʻamea. Tau pē kia Tavakilotu. Tau mo Tonga. Makalio Akuanga, mo Maʻa. Haʻa matāpule. Ko e tapu atu ki he kau taki lotu. Kau taki lotu ʻi Tonga ni. Pehē ki he kau taki lotu mei muli. ʻOku kaukaua mo e poupou ʻi he ʻaho fakaʻofoʻofa he ʻaho. Ko e tapu atu mo e fakaʻapaʻapa ki he kāinga Nukunuku kotoa pē. Neongo hoʻomou tuliki kehe, ka kuo mou ʻaʻahi mai ki Nukunuku, mei ʻAositelēlia, Nuʻusila, ʻAmelika, mei ko fē ha potu. Mou moʻui lelei mai ke fai ha fesiofaki, mo ha fiefia, mo ha feohi. Tapu atu ki he kau taki ʻetau ngaahi tuliki takitaha mo hono kau ngāue. Tuliki Tonga, tuliki Kalisi, tuliki ʻAmelika. Fiefia ke fai ha kiʻi lea fakafofonga atu ʻa e tuliki Pilitānia ki he ʻaho lelei ko eni. ʻOku fakahingoa ʻi heʻetau kātoanga ko e Kātoa ki Nukunuku 2018. Hingoa mālie mo hono fakaʻofoʻofa. Pea hono lea hoko, fakataha ngāue, mo e nofo ʻi he melino. Mo e feʻofoʻofani. Ko e konga ia ʻoku toe fakaʻofoʻofa mo ia. Ko hono konga fakaʻosi, ʻoku kiʻi faingataʻa ia, ʻoku ʻikai ke tau fai ki he tuʻutuʻuni. ʻA e konga ʻuluaki, ko e moʻui lelei. ʻA ia ko e moʻui fakalaumālie, fakasino. Ko e ngaahi talitali ʻoku fai he ʻaho ni, ʻaho ʻa Kalisi, ʻaho ʻa Tonga, mo e ʻaho ʻa ʻAmelika. ʻOku tōtuʻa e tali ia, ʻikai ke fai ki he moʻui lelei. ʻE Tavakiloto mo Tongi, naʻe kataʻi au ʻe heʻeku tuliki ni heʻemau fakataha. Koeʻuhi ke fie fai ki he tuʻutuʻuni ʻi he moʻui lelei. Naʻa fakatuʻu au ke sānuisi pē mo e salati. Pea kata lōloa fakakātoa ia. ʻA ka mahalo ko e anga fakatonga ke tuku pē māfana kae pule pē hono tēpile. Ko e anga pehē ʻa e mamahiʻi mo e māfana ʻa e ʻofa. Koeʻuhi ko e meʻa heni ʻa Tuʻivakanō mo hono fale, heni mo e haʻa matāpule, kakato mai mo e kau taki lotu, pea fakatahataha mai ho kakai Tuʻivakanō. Ko ho kakai ʻoku foki pē ki ʻapi. Ko e taha meʻa fakafiefia ʻa e uike ko eni kuo toki ʻosi. Ko e fakataha naʻe fai ʻe he tuliki Pilitānia ʻi Maʻasi, fekauʻaki mo e polokalama Koeʻuhi ke fakamanatu ki heʻetau ʻapiako, ʻapiako ko Leipua ki Niukatoni. Ko ena ia lea, ʻoku mālie ʻeni Tuʻi Fakanoho ho kakai. Lea tuliki, lea maʻa, lea fiefia. Naʻe ʻi ai e fehuʻi, ko e hā e meʻa kuo ō ai ki ʻapiako, ko e meʻa ia mo siasi. Fēfē kimautolu? Siasi kehe. Lea ʻoku maʻa, pea ʻoku tonu, tuha mo hono ʻaho. Lea ʻoku mālie ʻi he 2018. Kae fēfē 1950, 1957, 58? Naʻe ʻikai ke fai ha ako ʻi Nukunuku. Fiekaia fakaʻatamai e fānau. Fiekaia fakasino. Fiekaia fakalaumālie. Pea naʻe ʻaho ko ia naʻe fai e faʻu e ako, naʻe ʻikai ke fai ha fakakalakalasi ia. Pe ʻoku ke siasi mei fē, pe ʻoku ke haʻu mei fē, pe ko ho ʻapi mei fē. Koeʻuhi ko e fānau Nukunuku ko e fatongia ke akoʻi kia nautolu ʻa e foʻi toluʻi tefito ko ia. Fakalaumālie, fakasino mo e fakaʻatamai. Ka ha fehuʻi ko ē naʻe fai, ʻoku moʻoni. Ko e hā e meʻa ʻoku fai ai ki hē? He ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi kaka mei he 1950 ki he ʻaho ni. ʻA e ua ngaahi langa pē ʻa e siasi ʻenau ʻapiako. Langa, lava lelei pē ia pe lava pē ako ʻenau fānau. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻapiako ʻoku mamafa ke ako fakaʻatamai, fakasino. Ka ʻoku ou tui ko e 1950, naʻe mamafa ke ako e fānau. ʻUhinga fakatausipi. He ʻaho ni, ʻi Fakanoho, ʻatā ʻenau fānau mo e mātuʻa ke ʻave ʻenau fānau ki he ʻapiako ko ē. Ko ʻi fē hoʻo poto ke nau kia. Ko e fiefia ia ʻoku lava ke nau tolo. Ko e fatongia maʻa ʻenau fānau. Ka ko e toenga ʻi Nukunuku, ʻikai ke lava e mātuʻa ʻave. ʻIkai ke maʻu ha faingamālie ke akoʻi lelei ʻenau fānau. Ko e tui ko e ʻuhinga ia ʻoku tuʻu ai e ʻapiako ki Leipua Niukatoni. Ke ʻomai e fānau, ʻatamai lelei pē, pe ko e loto lelei, pe ko e sino lelei, mo e kakai ʻoku ʻikai ke lava ʻave ʻenau fānau ki ha toe ʻapiako ʻoku lelei. Pea ʻoku ʻikai ke tui au ʻe tonu ke liʻaki ʻa e fānau ko ia. ʻO taumuʻa ia ko ia mei he 1950, ʻoku kei tonu pē. ʻOku ʻikai hala. He ko e anga fakatausipi, ko koe ʻoku mālohi, ko e folofola, te ke tokoni ki he masiva, pe te ke fafanga masiva, ko hoʻo ʻofa ia ʻiate au, ʻa e lea ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui ʻoku tonu ke tau tuʻu maʻu pehē pē ʻi he ʻapiako ko Leipua, ke akoʻi e fānau ʻa e faʻahinga ʻulungaanga, anga fakatōkilalo, anga fakaʻapaʻapa. Ko e ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke tau kaka ʻi lohe ako pe ko ha malaʻe vaʻinga pe ko e tū lelei. ʻOku mou meaʻi, ko e ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku kilu mo e miliona ʻenau tānaki paʻanga ke langa fale lotu. Ka ko e paʻanga ki he fānau ako, pe ko e 100 pe ko e 1000. Hanga fēfē lava ke tau liʻaki ʻetau fānau. ʻOku ʻuhinga ʻeku lea pehē ni, ʻoku ʻikai ke lava liʻaki ʻetau fānau. Ko e sio ia ʻaku ʻoku ou nofo tonu pē ʻi ʻapi, ʻi ʻuta, ʻi Nukunukuni, ʻoku ou sio totonu pē ki he fānau. ʻOku moʻoni, ʻoku haʻu e tokoni ki hotau kāinga ʻe Tuʻulelei. Ke tokanga mai ki he ʻapiako. Ko e meʻa pē ko e taha ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu ʻi muli, kāinga Nukunuku. ʻOmai ha kiʻi faiako ʻe taha ki he kinitī ke tokoni ki he fale faili. ʻOku hanga ʻe he taʻahine pe ko e fefine faiako ʻo e poto ko ia ʻo akoʻi e kau faiako ko ia. Monūʻia ai leva e fānau ko ia, ko e taukei ange e akoʻi e tokotaha ko ia. Ko e meʻa kiʻi faiako taha. Ko e toko ua pē, ko e toko ua pē ʻi kinitī toko nima ko ē. ʻIo ke ʻofa e kau fānau, ke ʻomai pē ʻetau fānau ke ako pē ʻi Lake. ʻO pehē mo e ako teu, neongo ʻoku lahi e ō ako ʻi Kolo mo pē. Toko 150 e fānau. Pea ʻoku totonu ke tau tokolahi pē, ʻoku ʻikai ke feʻunga tokoni ʻoku ʻomai mei he siasi, pe ko e puleʻanga. Ko e fakaʻau ʻa e ʻofa ko eni, ko kimoutolu ʻi muli, ʻomai ha faiako ʻe taha ʻi he ako teu, ke nau ngaongao ai ko e kau faiako. Ko e ʻalu ki he kolisi, ʻoku kei teau tupu pē. Kau faiako tonu ke toko 12, toko valu. ʻOku anga pehē ʻa e ʻofa ʻi he fānau ke ʻoua liʻaki kinautolu. Kapau ʻe fai pē fakatangi ke tokanga, koeʻuhi ko e hala naʻe ʻomai mei muʻa, 1950, ke akoʻi ʻetau fānau. Tau fanongo ʻanenai ki he lisi e kau faifekau, ʻa e tokolahi mo e kaukau. Ka ʻoku ou kata pē, kei fonu tēvolo ʻetau kātoanga. Ko Mafi Tautala, ko Sitina Manu, ko hai, Fangfang Manu. Ko e kiʻi tēvolo foʻou eni mei ʻAmelika, ko ʻEma Monroe. Kātaki kau faifekau, kei toe lahi hoʻomou ngāue ke fakaʻosiʻosi atu, haianeʻi atu ʻetau kau tēvolo. Ke ʻoua toe punapuna holo he meʻa. Fakaʻofoʻofa e ʻū faiva mo e ʻū teunga. Hangē ko e lau, naʻa ku lave pē ki he moʻui lelei, ʻosi lave ki ai. Ko e maʻa, fakafiefia e fakanoa naʻa mau ki he sipoti. Naʻe tala, faifai mālie ʻo ke ʻosi e lea. Mou tau ki lalo atu mai hena. Ko e maʻa, ko e sipoti he ʻaho, fiefia he tala ki he fānau mo e kau mātuʻa. Hika homou veve ʻe lī he kato veve. Pea ʻoku ʻikai taʻofi e inu ko ē ʻa e lēmani kae inu e vai. Pēseti ʻe 100 ʻaupito e tuʻutuʻuni ko ia. Hangē ko e fakaʻofoʻofa ki he faiva mo e teunga he ʻaho ʻuluaki pē, Tuliki Kalisi. Fakaʻofoʻofa ʻa e teunga mo e faiva. Tuliki ʻAmelika, fakaʻofoʻofa. Ko e meʻa pē ka fakamaʻa kilisi, ke kilisi e vaʻe ʻa maʻu mo e punapuna ʻo. Tuliki Tonga, fakaʻofoʻofa e faiva mo ʻenau teunga. Pea ko e toe pē eni ke tau vakai ange ʻa ʻetau tuliki Pilitānia. Ka ko e fakaʻofoʻofa mei he ʻaho ʻuluaki, hokohoko mai e polokalama kehekehe, fakalaumālie, fakafeohi, fakafāmili, ʻo hokohoko mai, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ia ko e lea mei heʻetau tuliki, ʻoua liʻaki ʻetau fānau, ko e kahaʻu ia e fonua. Leveleva e malanga kae tau ʻofa. Kapasi, kole atu, fakamolemole, tuku ā muʻa e longoaʻa, kae ʻai ke tau ʻinasi ha polokalama kakano ʻe ʻaonga kia kitautolu fakalūkufua. Tuʻusiʻoso. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻo tau lotolotonga. Fakatapu eni kia Lotu Kakano. Kole pē ke hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi aofaki he lea talitali ʻo e kamataʻanga e tāpuaki ko eni. Pea tā kiate au ke fai ha lea fakafofongaʻi ʻa e kāinga mei ʻAmelika. Kimuʻa ke u fai ʻa e lea ko eni, naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa ʻe taha naʻe ngalo ʻiate au ʻi heʻetau ʻi Hue. Koeʻuhi he ko e kolo tau naʻe, ʻa e kolo ko ē naʻe ʻAhule. Naʻe tuʻo ua Naʻe tuʻo ua ʻa e kapa ʻa e kolo ko eni. Ko e ʻuluaki he 1808, fakatatau ki he fakamatala ʻa Malina. Naʻe ʻohofi ʻe he kāinga mei Kolovai, taki ia ʻe Teukava. Ko e ʻeikitau ia ʻa ʻAta. ʻI he pongipongi ko ia, naʻa nau ʻi kona. Kae teʻeki ke poʻuli e ʻaho ko ia, kuo toe foki mai ʻa Tuʻivakanō mo hono kāinga ʻo haʻu mai ʻo tau honau ʻapi hūfanganga. Pehē naʻe hola mai ʻa Teukava, ko e ʻeiki fitaʻa eni ʻo e feituʻu na. Ka ko ʻene hola ko ē mei Hule, naʻe hopo mo ʻene kau tau ki he loto luo, pea kaka ʻi he tuʻa ko ē ʻo kinautolu ʻo ʻene kau tau ʻo hao. Pea ko ʻene foki mai ko ē ke foki Kolovai, ʻo ʻuluaki fetaulaki mo e motuʻa Fisi mei he kolo tau pē. Pea fehuʻi ki ai ʻe he Fisi ʻi he lea fetapa fakapulipuli ko ē ʻa e kolo tau. ʻIkai ke lava ʻe Teukava ʻo laveʻi ʻa e founga ke tali ʻaki. Pea tapu ange he naʻe fakapoongi ʻe he Fisi ʻa Teukava. Ko e ngataʻanga ia ʻo e tokotaha naʻe fitaʻa ʻi he vahe hiva. Ko hono ua, ʻa hono ʻohofi ko eni ʻe Tāufaʻāhau mo Tāutahi, ʻa Aleamotuʻa mo e kau lotu ʻo Nukuʻalofa, Tuʻivakanō mo e kau nukunuku naʻe muimui ʻiate ia ʻi he lotu fakakalisitiane. ʻE toe foki ai e kolo tau ʻa ē naʻe kamata e lotu he 1929, ʻe 1829, naʻa toe foki lotu. Kae kehe, ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu heni ʻa Tuʻineau Fisi mei Lekoloto. Ko e ongo taki ia mei San Francisco. Pehē foki kia Siliveinio. Pea mo Siaosi Kiu Vailahi. Ko e ongo taki ia mei Salt Lake City. Pea pehē foki kia Tēvita Salakielu. Ko e taki ia ʻo Hauaiʻi. Heni ʻoku ʻikai ke u lave pe naʻe lava mai ʻa Kolini mei Portland. ʻE, ta ʻoku ʻi heni pē mo Kolini. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu heni ʻa Faifekau Kitione Tuʻutupou. Ko e foha ia ʻa Tongi Lelea. Pea mo hono hoa, ko e toe faifekau pē ko Lineti Tuʻutupou. Pea pehē foki mo Paula Tuʻulua ko e faifekau ʻe taha mei Los Angeles. Tokolahi e kakai mei ʻAmelika. Naʻa mau fetaulaki pē pea mau talanoa. Ko honau loto naʻa fakaʻamu au te nau lava mai ʻo tuʻu fakaloa ki hoʻo kātoanga. Ko ʻenau tokoni pē naʻe aʻu mai, ka ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻikai ke nau lava mai he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia, pea ko e ua, ko e nofo falemahaki atu e niʻihi ʻi he ngaahi fakaʻotua. Pea ʻoku tau fakatauange pē ki he ʻEiki ke ʻaumālie pē meʻa kātoa. Pea ʻoku mau fiefia lahi ʻi heʻemau lele mai ko eni ʻi Tuʻakano, kau ʻi he fakataha ko eni. Taha eni ha fakataha lelei. Ko e ʻuhinga, ʻoku tau lava ai ʻo feohi. Pehē pē ʻa kimautolu lele mai mei muli, pea mo kinautolu ko eni ʻoku ʻi Nukunuku ni. Meʻa fakafiefia taha, ko ʻete sio mamata ki he feʻofaʻaki, fetokoniʻaki ʻa e kāinga kuo nau maʻu ʻapi foʻou Nukunuku. Ka tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Nau omi, pea nau ngāueʻi hoko lotu lahi. ʻIkai toe fai ha fakamuʻomuʻa nima, fai ʻaki honau lelei taha ʻi he meʻa kotoa pē. Tau fononga mai eni ʻo aʻu eni ki he kakato uike taha. ʻOku kei fai pē fola nima. ʻIkai pē ke foʻi e kāinga ni ʻi he polokalama kuo tau fakalele talu mei he Sāpate ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. Aʻu mai ki he ʻaho ni, kei hao pē ʻa e kāinga. ʻOku ou fakamālō ai ki he lotu fai he kau taki lotu ʻi he vahenga ni. Nau hūfia kitautolu ʻaho mo e pō. Ke haofaki ʻetau moʻui ʻo tau maʻu ai ha ngaahi ʻaho fakafiefia ʻo melino, ke tau fiefia ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki kuo tau ʻinasi ai. Tau fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke pehē ʻa ʻene kei tauhi kitautolu he fonongaʻanga ʻoku tau hanga atu ki ai ʻi he kahaʻu. Ke ne fakafaingamālie ʻa e ngaahi meʻa hono kotokotoa. Hangē ko ia kuo tau ʻosi ʻinasi ai, hao pē ʻikai ke ʻi ai ha ʻekisiteni pe ko ha faʻahinga meʻa kehe. Ka ko e ngaahi meʻa ni kotoa, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, tau fakafetaʻi. Fakafetaʻi he kei fakalaumālie koe, ʻo ʻumaʻā fale. Pehē foki ʻa ʻemau fakamālō heni ki he tauhi ʻoku fai ʻe he ngaahi taki ʻo e ngaahi tuliki. Ko e ngāue lahi mo kāfakafa kuo mou feia. Ka ʻoku lava pē ko e ʻuhinga ko e loto taha e kāinga. Tau fakatauange pē ka toe ʻi ai ha kotofa ke tau hoko atu ʻi he taʻu kahaʻu. Pea ke tau toe maʻu ha ʻaho pehē ʻo fakafiefia ange ia ʻi he ʻaho. Pea ʻikai ko ia pē, ka kuo hoko e kātoanga ni ke ne hanga ʻo langaʻi hake ʻa e tuʻunga ʻo e kolo toe fakaʻofoʻofa ange. Pea matamatalelei ʻi he ngāue ʻa e ngaahi faʻē fita ʻo e ngaahi fāmili ʻi hono feingaʻi ʻo e kolo ke maʻa ʻo fakaʻofoʻofa pea taau ke fai ai ʻa hoʻo kātoanga atu ʻaho. ʻOatu ʻa e ʻofa kiate koe. ʻi he kau faifekau. Naʻa mau lele mai he kātoanga ni. ʻOku ʻi heni ʻa Reverend Doctor Saia Tuʻutaha, pea mo hono hoa, Monalisa Salatielu Tuʻutaha. Ko Monalisa ʻe Tuingano, ko e loea ia ʻa e United Methodist Church ʻo ʻAmelika. Ka ʻoku ou fie ʻoatu atu pē kiate koe Tuingano, kuo ʻosi feingaʻi ʻe he tokotaha ni maʻu ʻetau tax ID ʻi he puleʻanga ʻAmelika, ke fai ʻaki ha ngaahi feinga langa fakalakalaka ʻi he vaʻa ko ia ʻo mau ʻi ʻAmelika, ke ʻinasi ai ʻa Nukunukuni ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe. ʻOku pehē ʻa e kiʻi ongoongo, mo e ʻofa mei he kāinga Tonga kotoa pē ʻi Los Angeles, leveleva e malanga heni. Mālō ʻaupito ʻa e vahevahe kuo fakahoko ʻe Tuisoso. Kole ki he kau faiva, tau foki ki he tuliki Pilitānia, ko e mako mo e tauʻolunga ʻe hoko heni, ke tau tui fakamahamapa kia, ka tau foki kia ʻAlipate Penisini, ke tau mai mai ʻa e Nukunuku, tau pē ʻi ʻAositelēlia. taki ʻo lava mai ki muʻa. Ko e foha eni ʻo e faifekau ko ē ko Kalolo Fihaki, ko ia naʻa ne akoʻi e kiʻi faiva ko ē naʻe toki ʻosi. ʻA ia ʻoku nofo Nuʻusila ia. Naʻe muʻa mai ʻo ne akoʻi fakataha mo e fānau pē ko ē ki heni, ʻa e kiʻi faiva ko ē naʻe toki ʻosi. Ko kātaki ʻo pasipasi mai ia. Ko e tekiteki naʻe ui atu ʻanenai ʻe 1000, ko e tekiteki ia ʻa e kau tauʻolunga kotoa ʻa e Puliki Pilitānia, ko e fakatekiteki ia ko e taitai hoko. Ko e fakahoko mai e valeti ke ʻoatu ke meaʻi ʻe Tuʻivakano pea mo e Matanga, ko ʻAlipate ʻoku ne faiako secondary school ʻi Nuʻusila. Pea ʻoku ne akoʻi e ngaahi faiva ki he Polyfest ʻa Nuʻusila. Mālō. Ko e faiva ʻoku hoko, ko e Māʻuluʻulu ia, pea naʻe akoʻi ia ʻe Lisiate Fihaki. Lisiate? Akoʻi ia ʻe Lisiate Fihaki ko ʻene muimui ʻi he palepale ko ē, pea tau vakai ai ki he ngaahi kau punake mei he Haʻa Fihaki, ko e punake eni ʻe ua ʻi he faiva ʻa e Tuliki Pilitānia. Mālō. nofo. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu, pea tapu atu ki he fefine, pea mo e tangata, kuo tau kātoa mai ki Maʻananga, ʻisa, ki Nukunuku ko hotau kolo ʻofaʻanga. Ke tau fakamoʻoni, pea tau fakaʻilongaʻi, ko eni ʻa e kolo ʻoku tau ʻofa ai, pea tau laukau ai. Ko e kiʻi fatongia ʻoku fakahoko, ko e kiʻi foʻi toʻukutu kuo teuteu ʻe he fānau toʻutupu ʻa e tuliki Pilitānia. Pea ngali nai heʻikai fai ha tokanga ʻe Kina, he ko hono fōtunga ʻoku tukuhausia. Tauʻaki loto, taumaiā ko ha hui kape loto ke fofola, pea fakahaaʻi ʻa e moʻoni ʻa e meʻa ʻoku toitoi he takele homau laumālie. Ko ʻemau pōlepole, pea mo ʻemau laukau he funga feleʻave pea mo hono matalaʻi hangalē, ʻe fai pē, kae ʻoua kuo veteki hota fale kelekele. Ko e keke fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ʻoku hiki pē ia maʻa ʻEiki Nōpele Tuʻivakanoa. Pea ko e toenga he Te mau lele pē ʻo fokoutua mei he matapā ko Mangaweha, ʻo talitali mai ai ki haʻo toe fekau. Tuʻa ʻofa. Fakamolemole ʻAla. Ko e keke ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kole muʻa ki he taki ʻo e tuliki Pilitānia, Steven Takaitali Fīnau, ke ke fakamolemole, ka ke meʻa atu muʻa ʻo tofi ange ʻa e tau foʻi toʻukutu. Mālō. Ko e kiʻi faiva ko ē naʻe ʻuluaki tā atu, ko e mix pē ia. Ko e punake eni ʻoku ne tuʻu mei mui heʻene faiva, ko Lisiate Fihaki. ʻA ia ko e māʻuluʻulu eni. Mālō. Tapu ki he langi ʻo fakafofongaʻi e kāinga, ʻi heʻemau lava kotoa mai ko ia mei he konitinēniti. Mālō ʻaupito ki he MC. Faingamālie ko eni kuo ʻomi ke fai ha kiʻi lea fakafofongaʻi ʻa ʻAositelēlia. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae talangata ʻiate au ʻo fai ki ko mama. Kae ʻatā ke u talangofua ki he polokalama kuo ʻomi ke u fai fatongia ai he taimi ko eni. Ko ʻeku haʻu pea mo e kāinga mei ʻAositelēlia. Ko e kolo tālā pea ko e konitinēniti. ʻE ʻi ai ʻemau tōnounou pea manatuʻi ange. Ko ʻemau haʻu ʻamautolu mei he kau ʻapo mei ʻAositelēlia. Ko ʻemau ʻulungaanga fakaʻapo pē kae ʻi ai ha faʻahinga meʻa te mau tōnounou ʻa hoʻomou sio. Ka ko e nōmolo ia he anga ʻemau moʻui fakaʻapolisinolo. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito he faingamālie ko eni kuo ʻomi ke u fai ai ʻa e lea fakafofongaʻi atu ʻa ʻAositelēlia. Kia Lord Tuʻivakanō. Koeʻuhi ko e uki kuo fai ke teuaki ʻa e kāinga Nukunuku kotoa pē ʻi ʻAositelēlia, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni mo e uike ko eni. Pea ko ia ai naʻe fai e ange feinga, pea u tuʻu ʻo fai fatongia ai. Pea ko e ʻaho ni, kuo mau lava mai ke fakakakato ʻa e fiemaʻu kotoa pē naʻe fai ange ki ʻAositelēlia. Pea naʻa ku feinga ki he ngaahi siteiti kotoa. Ka ʻoku ou fakamālō eni kia Faifekau Laulei Tuʻinauvai. ʻOku ʻikai mei he vahe Vikatōlia, ʻoku ʻikai ke ne lava mai. Ka ʻoku ʻi heni e fanga mokopuna ʻo Tēvita Palo. Nau ō mai mei Melipoane ʻo fakafofongaʻi mai ʻa e kāinga Melipoane. Pea koeʻuhi ko e ʻū tuʻutuʻuni kotoa pē naʻe ʻoange mei heni. ʻUluaki, fiemaʻu ha 10,000 ʻAositelēlia. Pea mau koniseti ʻo lima e 10,000. Toe ʻoange mo e foʻi meʻa hono ua ke maʻu ha tēniti ʻe fā. Kole mai ʻa Melipoane ʻomai ha taha kia mautolu. Pea ʻomai e foʻi fā ko ia ʻo aʻu mai ki heni. Pea ʻosi ʻemau foʻi koniseti hono ua, ko e koniseti hono tolu, ko ʻetau tekiteki. Naʻa ʻohovale pē kuo hoko mai hotau taimi, tau vaivai, ko ʻetau maau ki ai. Pea ko ʻene kakato ia e polokalama ngāue ʻo kinautolu naʻe lava mai ia mei ʻAositelēlia. Pea ʻoku ou fakamālō heni. Ko e pataloni ʻo ʻAositelēlia, ko Paula Kaho. Ko e pataloni ia ʻa e mau nofo ʻi ʻAositelēlia. Pea pehē foki, Helieti Vea, ko e ʻofefine mo ia ʻo Tuʻivakanō, ka ʻoku ne nofo ʻi Kenipela. Ko e taimi kotoa pē ʻoku fai ai e fakataha, te u ui ai haʻamau fakataha, ko ʻemau koniseti, mau feinga paʻanga. ʻOku siʻi lava ange mo e fānau, ʻo mau nofo pē ʻi ʻapi. Fakakakato e meʻa kotoa pē, ka nau toki foki he pongipongi ki Melipoane, ki Kenipela. Ka ʻi he taimi tatau, fakamālō atu ʻaupito ki he kāinga Nukunuku kotoa pē kuo lava mai mei ʻAositelēlia. Neongo ʻetau toki feʻiloaki heni ka ko e meʻa fakafiefia. Tau haʻu ko e fakafofongaʻi ʻa e konitinēniti ʻAositelēlia. Pea ʻoku tau maau pē, ko e polokalama, ʻe toki fai pē ʻanai ʻa e tauʻolunga ʻAositelēlia, koeʻuhi ko e kōmiti ngāue ʻa e kolo. ʻE hoko atu ʻa honau ngaahi fatongia, koeʻuhi ko e kakai ʻo e fonua. Ko ia ʻe ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou lava mai he ʻaho ni, ke tau kau fakataha, pea fakafiefia e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau maau ako ai heni. Talu ʻa ʻene haʻu ki he holo, ʻo fai fakamatala felāveʻi pea mo e malaʻe ako. Pea ui ai mo kinautolu ʻoku nau maʻu mataʻitohi ʻi he ʻapiako, ʻa e kakai Nukunuku kotoa pē ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. Kau nofo fakaongoongo pē ui mai au, naʻe ʻikai ke ui mai ai au. Pea ko e ʻeke mai he kau tama, ko e hā e mataʻitohi naʻe ʻikai ke ui koe ki ai? ʻOku ou tala ange, kuo ui au ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ke u kau he kōmiti ako. Pea ko e tuʻunga ia naʻa ku ʻalu ai ki ai. He naʻe ui mai ʻa Toketā Palefau, Toketā Sāmate, Toketā hai, ʻAlipate Penisini, pea kau tuʻu ai au ʻalu. Pea ko e ʻeke mai he motuʻa faifekau, ko e hā e tuʻunga fakaako naʻa ke ʻalu ai ki he kōmiti ako? Ko ka, naʻa ku ʻalu ki ai he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia tatau mo au. Ko hono ʻuhinga kuo u ʻalu ki ai. He naʻe ʻikai ke u ʻalu ako ke maʻu mataʻitohi. Ka naʻa ku ʻalu au ki ai he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe toe lahi ange ʻapiako naʻe ako ai ʻiate au. Fanongo mai. Ko au naʻa ku ako teu Talafou. Fakalotolo mai ki Nukunuku. Naʻa ku hū mai ki Kolisi ko Tupou. Pea u sivi Lower Living ʻa Tenisi ki Sanitelu. Pea u sivi Higher Living ʻi Liahona High School. Pea u sivi School C ʻi he ʻUnivēsiti ʻo ʻAtenisi. Pea u ʻalu ai pē ki ʻAositelēlia ʻo nofo ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou hū ai ki he ʻapiako, ki he kōmiti ako, koeʻuhi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha mataʻitohi ʻe māʻolunga ange ʻa e ʻū ʻapiako naʻe ako ai, ko au pē taha. Pea ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, ke hiki atu he ʻū lēkooti ʻo Nukunuku, kei hala Tonga ni ha taha ʻe lahi ange ʻapiako naʻe ako ai, ʻi he tama Nukunuku ʻo meʻa pē au. Pea ʻi he taimi tatau pē, mau fiefia, sio ki he longaʻi fānau, mo e poupou ʻoku mou fai, mau kau fakataha mo moutolu ke teuʻi ʻetau fānau, koeʻuhi ko e kahaʻu. Ka neongo ka ʻi ai ha meʻa te mau tōnounoua, mau kole fakamolemole atu. Ko e kau ako ʻoku nau nounou ia nautolu he meʻa kotoa pē. Ka ko ʻemau ngataʻanga pē ia. Lēmeleni malanga kau tatau atu. Fakamālō atu ʻi he fakafofonga ko ia ʻo e kāinga mei ʻAositelēlia. Mau laveʻi pē ko e kau ako, ka nau ka walkabout, toki ō mai ia ʻaneafi. Ka mau tali kakato pē ia. Ko e lea ʻoku hoko, fakafofonga ia ʻo e kāinga Nukunuku mei Nuʻusila, pea ʻoku ou kole kia Niu Fakakovi Taʻetau, fakamolemole, ko koe he taimi ni. Fakatulou atu. Takiloto. Maʻa Ki tupangi mai muʻa e matapā sioʻata lotona kae fai ha kiʻi hū atu. Tala e fiefia mei he kāinga ʻo Aotearoa. Tapu pea mo e houʻeiki nōpele, ko ʻEne ʻAfio, Lord Tuʻivakanō, pea mo hono fale. Pehē kia Siu ki Tuʻa Tonga, Sione Fonua kae ʻumaʻā houʻeiki. Fakatapu atu ʻa e takaitali kae ʻumaʻā e kakai ʻo e kolo. Mou lōnuku mai he ʻaho ko eni ke tau tātuku ʻa e kātoanga naʻa tau kamata mai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga lea ia. Ko e tuʻu pē ko e fie fakahā ʻa e fiefia ʻa e kāinga ʻo Aotearoa ʻi he maʻu kuo tau fai ʻi he uike ko eni. Mālō kuo tau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi. Ko hai ʻa loto ʻe taʻefiefia? ʻE fai e fehaʻaki mata ki he mata ʻa e kāinga mei he fonua lahi, mei ʻAmelika, kae ʻumaʻā ʻAositelēlia. Pea pehē ki he ngaahi tapa kehekehe pē ʻo e kolope. Mou meʻa mai ke tau fehaʻaki. Hangē pē ko e ngaahi fakahua, ko e fehaʻaki pē ʻa e kāinga. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu ongoongo ia mei Aotearoa. Koeʻuhi ʻoku mau feʻao tuʻu maʻu pē pea mo e houʻeiki heʻene faʻa meʻa ange ʻi Aotearoa he ngaahi polokalama ʻa e kolo ʻoku fakahoko ai. Lele foki ʻemau ngaahi polokalama fakakuata. Ko e taha ia e meʻa fakafiefia, ko hono kei tauhi mai ʻe he kāinga ʻemau polokalama fakakuata ʻo fakaʻosi mai pē ki ʻOkatopa ʻo e taʻu ni ki heʻemau polotu fakaʻosi. Mau polokalama sipoti, mau polokalama faiva fakatonga ke fakamanatu ʻa e tukufakaholo ʻa Tonga ʻaki ʻa e faiva fakatonga. Naʻe ʻikai ke toe tuku ha ivi, he naʻe fiefia ʻa e tokotaha kotoa pē ke hā ʻi he haʻohaʻonga ʻo kimautolu ʻi Aotearoa. Mau kau fakataha eni pea mo e kāinga Aotearoa mei Hamilitoni. Fai pē ʻa e fehaʻaki mo e fetokoniʻaki heʻemau ngaahi kaveinga ngāue ʻoku fokotuʻu. ʻOku ʻikai ke toe tuku ha ivi, mau tui. ʻIkai ke toe ʻi ai ha maʻumaʻuluta ange anga e nofo, ka ko e toe vāofi ange ʻa e kakai ʻo e kolo. Ke ʻofa lahi atu kiate koe Lord Tuʻivakanō. ʻOfa ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua. Fononga ʻoku fai kae ʻumaʻā ho fale. Takaitali, pea mo e tauhi e fonua ʻoku fai mei heni. Mau ʻuna mai pē. He mau ʻilo ko kimoutolu ʻoku mou fua ʻa e ngaahi kavenga ʻo e kolo he fonua. ʻE ʻi ai ha kiʻi lave mai, ko e kiʻi lave mai pē ka ko kimoutolu ʻoku mou fai ʻa e fua ʻetau ngaahi kavenga mei heni. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē kāinga ʻoku mou lava mai mei ʻAmelika. San Francisco kae ʻumaʻā Sōleki, ʻi he fakafofonga ʻoku mou fai. Pehē kia ʻAlipate, kimoutolu mo e kāinga mei ʻAositelēlia. ʻI ai ʻofa lahi atu. Fakafofonga atu e Sea ʻo Aotearoa, kae ʻumaʻā Siuʻituatonga. ʻI ai ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatauange pē ke ʻi ai ha ʻaho pehē ni ʻi he kahaʻu. ʻI ai e ngaahi fofonga, ʻoku ʻikai ke tau toe mātā he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi fofonga ʻoku tau fesiofaki heni. ʻOku ʻikai ke ʻilo e anga e fononga. Tokotaha kehe ia ʻoku ʻaʻana e fokotuʻutuʻu. Ko ʻetau meʻa, ko e fakamālō mo e fakafetaʻi. Ko ia pē naʻa ne foaki mai kitautolu. Pea ka ha ʻaho ne ui, ʻoku tau kei maʻu pē ʻa e fiefia kakato ai. Leveleva malanga, kau tatau atu. Tapu mo Tuʻivakanō, pea ko e kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fakafiefia fakaʻosi ʻa e tuli ki Pilitānia. Ko e ʻa ia ko e fakahoko atu ʻoku ou nofo ʻi Nuʻusila, pea ko e taki ko ia ko ē ʻi he tuli ki Pilitānia ʻi Nuʻusila, ko Siosaia Tuʻitupou, pea mo Ngaluola Palu. Ko ʻeku ongo fānau ako eni he ʻapi ʻo Leipua. Ka ko e ʻaho ni ʻi Aotearoa, ʻoku ou sekelitali au ki he fānau ako ko eni. Ko ia ko ʻemau kiʻi tauʻolunga eni ʻe fakahoko atu, pea ko e tekiteki ʻemau tauʻolunga mei Nuʻusila, ko e tola ʻe 10,000. Pea ʻoku foaki ia ki he vīsone felāveʻi. Mālō. Pea ʻoku foaki ia felāveʻi pea mo e vīsone ko ē ki Hule. Naʻa tau aʻu kotoa atu pē ki Hule ʻo mamata ki he fakaʻofoʻofa ʻo Hule. Pea mau fanongo ʻoku ʻi ai e ngaahi vīsone felāveʻi mo ia. Pea sai e ako ia mo e ngaahi project ko ia, ʻe maʻu pē paʻanga ia ki ai. Ka ko ʻemau fakakaukau ke ʻoatu eni ke tokoni ki he vīsone ki Hule. ʻA ia, ko e ʻofa ia mei Nuʻusila pea ko e fatongia ia ʻo Tēvita Kaho, ko e mei he fale ko Tauʻakiloto. ʻEiki Tuʻivakanō, ko e kiʻi kau tauʻolunga, naʻe tokolahi ʻi hoʻo meʻa ange ki Nuʻusila. Ko e ʻaho ni, ko e toko fā ko eni ʻoku tauʻolunga, ko e fānau pē ʻa Tautala. Pea mei he lahi taha ki he siʻi taha. Te nau tauʻolunga atu ʻi he fasi ʻa Tuʻivakanō, pea mo e fasi ʻo Tungī, pe ko Taufaʻāhau ʻi heʻene kei Tungī, ʻi heʻene maʻimoa ako ʻi he ʻapi ko Niuingatoni, pea naʻe maʻimoa ako fakataha ai pea mo Lupeti Fīnau, pea faʻu ai ʻe Kuini Sālote e fasi ko eni, pea ko eni ʻe fakameʻite atu ai Tuʻivakanō ʻa e kiʻi fānau ko eni. Mālō. Kae fakamanatu atu kiate kimoutolu. Ko moutolu kotoa pē, naʻe tonu ke mou kau he fakataha naʻe teu ki he 7 ʻaneefiafi ʻi he holo Tuʻivakanō ʻi loto kolo, pea naʻe ʻikai ke lava, ko ʻene ʻosi pē ko eni, fiemaʻu ke tau fakataha ai pē heni, he ko ʻene ʻalu ia ke ʻosi ʻetau polokalama, pea fakatokangaʻi ange. ʻOku ʻi ai ʻa ʻetau pōlotu fakaʻosi ʻe fakahoko heni ʻi he efiafi ni. Ka tau hoko ā he fakamolemole ʻa e ngaahi tauʻolunga mei he ngaahi fonua muli, ʻa e kāinga Nukunuku. Taki mai ʻa San Francisco. Kātaki Tuʻi Koloto, pea pehē kia Ongolea. Fiemaʻu moua ki he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai e taʻahine tauʻolunga. ʻOku tau kei moʻui mo femamataʻaki. Fakafetaʻi hotau maluʻi he Tamai Fakalangi. Meʻa fakaofo ia, tau hao mai, tau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi. Fakafetaʻi hoku laumālie, koeʻuhi ko ʻeku kau he lau ʻi he ʻaho ko eni. Naʻa ʻekea ʻa e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni, ka ko e kiʻi finemotuʻa pē he fanganga. Kau fakahoko atu hoku hingoa, naʻa ʻekea au ʻi he ʻaho ko eni. Ko hoku hingoa ko Hinemoa Faʻasisila, ʻoku ou sitiseni pē ʻi Tonga ni, ʻi Nukunuku. Pea neongo ko ʻeku tamai ko e Haʻamoa, ka naʻe fai fatongia kia Tuʻivakanō. Ko ʻeku faʻē, ko e fefine pē ia ʻi Nukunuku ni. He ʻoku ʻi ai e lea ʻoku pehē, ka ke fie ʻalu ʻo lea, ʻalu ʻo lea he kolo hoʻo faʻē. ʻOku ʻuhinga ai ʻeku fai fatongia he ʻaho ni. Ko ʻeku lele mai mei San Francisco, ʻa ia ʻoku vāhenga ki ai ʻa e ngaahi feituʻu ʻi ʻAmelika. Pea ʻoku ou kole ke fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio heni mo kitautolu. Fakatapu atu kia Lord Tuʻivakanō, pea pehē ki hono fanga tehina mo fale ʻa houʻeiki. Fakatapu atu kia Tongi, kaeʻumaʻā Tauʻakiloto, pea pehē ki he fale ʻa matāpule. Fakatapu kia Takaitali, kaeʻumaʻā ʻa e kakai kotoa pē ʻo Nukunuku, kuo tau lōnuku heni. Ko e ʻuhinga ʻeku fakalea e kiʻi tauʻolunga ko eni, koeʻuhi he ko au ʻoku tauhi paʻanga ʻi San Francisco, pea mo ʻAlani Lolohea. Tuʻivakanō, ne mau fiu hono uki ʻa e kāinga Nukunuku ʻi he ʻaho ko eni ʻo Nukunuku. Ko e sekelitali, ko e fakamālō ki he sekelitali, ko e ngāue lahi ʻa hono uki ʻa e ngāue ko eni. Pea mau fokotuʻu ai ʻa e palesiteni homau feituʻu, ʻa ia ko Maile Koloto, ko e faifekau, pea tokoni ki ai ʻa Tuʻineau Fisi. Pea ʻi he ʻaho ni neongo ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, ka ʻoku mau ʻi heni mo Tuʻi Koloto, mo e mātuʻa ke fakafofonga atu pē ʻa e fatongia ne mau fai. Neongo naʻa mau uki, pea tokosiʻi. ʻIkai pē haʻu e kau Nukunuku ki he ʻaho ko eni. Ka ʻoku mau fakafetaʻi, ʻoku mau kau he lau he ʻaho ko eni. He ko e meʻa sai ʻete kau, heʻete nofo noaʻia. Ko ia ai, Tauʻakiloto, ʻi he ʻaho ko eni, mau fiu hono kumi ke ʻoange ha fanga kiʻi tamaiki ke lava fakafofonga kimautolu. He ko hono moʻoni, ko e foʻi taʻahine lelei taha pē eni San Francisco, ʻa ia ko e sekelitali, ko Kesaia Tuʻuhoko Kailahi. Filiʻi ia kimautolu kātoa ʻi ʻAmelika. Mahalo ʻoku mou faʻa mamata ange pē ki heʻemau kumi paʻanga. Mahalo ʻoku mau toko nima pē, toko ono. Mālō pē ka aʻu ʻo toko 10. Ka ʻi he ʻaho ko eni ʻoku mau fiefia heʻemau lele mai ʻo kau ʻi he kātoanga fakahisitōlia ʻo e ʻaho ni. Ko ia, ʻoku ou kole atu ki he kau San Francisco kotoa pē mou kātaki mai ki loto ki heʻetau tauʻolunga. ʻE ʻosi pē ʻemau tauʻolunga pea hoko mai ʻa Salt Lake City, hoko mai mo Hauaiʻi. Ka ko koe mei Las Vegas, Arizona, ko ʻetau taimi ē, LA. Pea neongo naʻe talaange ngaahi tuʻutuʻuni tauʻaki loto, ke mau taki fiha mai e silini ki he tanu ko eni ʻo e hala teuteu ki he kātoanga. Pea hangē ko e lau, ne ʻikai toe lava mai ha feituʻu, ka mau lī mai pē ʻa e tola ʻe 6000 mei San Francisco ki he tanu ko eni e hala. ʻI he ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai pē kiʻi tekiteki naʻa mau kukukuku mai ʻi he ʻaho ko eni. ʻA ia ko e tola ʻe 20,000, ko e tekiteki ia ʻo e taʻahine tauʻolunga. ʻOku ou kole atu ki he tauhi paʻanga ko eni ʻa e kōmiti ʻa Nukunuku. Heʻikai ke mau ʻave e silini ki ha feituʻu, te mau ʻave pē ki he ngāue fakataha ko ē ʻa Nukunuku. Ke mahino, ʻoku tala mai ke tau ngāue fakataha ʻi he loto lelei, mo e ʻofa, mo e maʻa. Ko e ngaahi meʻa ko ia, ko e ngaahi meʻa ia ko ē naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e taumuʻa ko ē ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui, hangē ko e lau, ko e ngaahi ʻaho ni foki takitaha kumi pē meʻa ko ē hai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē he mau haʻu kātoa pē mei ʻAmelika neongo ʻa e mamaʻo ʻa e fononga, ka naʻe fai pē ʻa e fatongia kehe pē ke fiefia ʻa Tauʻakiloto mo Tongi, he fai fatongia ʻa e kiʻi mātuʻa ko eni mei San Francisco. ʻOku ou kole atu ki he tauhi paʻanga, ke ke haʻu ʻo maʻu atu ʻa e tekiteki ʻemau tauʻolunga. Pea ʻoku ou tui, ko ʻeku ʻalu eni ʻoua toe tā ange ʻa e sekelitali mo e palesiteni kiate au. He ʻoku ʻi ai e konga lahi silini te u toe foki au ʻo toki vete ʻo toki lī mai. Ka ko e ʻaho ni te u liliu e telefoni ʻoua toe tā ange ha taha. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he kāinga kotoa pē naʻa tau lele mai mei San Francisco, ko ʻetau tauʻolunga ē. Tā mai e pasi taʻahine tauʻolunga. tau aʻusia e efiafi fakakoloa ko eni. Tau ʻaʻahi loto. Kole fakamolemole atu. Ka ʻomai e kiʻi faingamālie ko eni maʻa Salt Lake City. Naʻe teuʻaki e ʻaho. Naʻe fai e teu. Naʻe kamata ʻaki e toko 50. Ko e ʻaho ni, mau toko fitu pē. Ka neongo ʻene faingataʻa, ka ʻe ʻikai pē ke tuku ha ivi, ko e lelei taha pē. Fakamolemole atu pē. ʻOku ʻi ai ʻemau kiʻi tālunga. Pea ʻi ai mo ʻemau kiʻi faiva. Neongo ʻene fakalangalea, ka ʻe ʻikai tuku. Kuo pau pē ke fai e malali e ʻaho. Koloa pē ke laumālie lelei e houʻeiki. Pea neongo ʻoku ʻikai ke mou hanga meaʻi au, ko hoku hingoa ko Paula Nunu Faikea. Ko ia ai, naʻe uki ʻa e kātoanga, pea fai fetakai, pea tuʻutuʻuni ʻemau palesiteni, ke u folau ki motu ki Haʻapai, he ko ʻeku lele mei Haʻapai, he foʻi oneone. Ne u lele ʻo kumi mai ha kau tānafa ke fakameiki ʻaki e ʻaho, ke mahino atu kiate kimoutolu ko e tānafa eni mei Makaokovalu. Pea ko ʻeku ʻai ʻemau kiʻi tālunga. Ko ʻemau kiʻi tālunga. Ko e kiʻi taʻahine ko eni, ko e mokopuna ia ʻo Eke. Te ne fai atu ʻa ʻemau tālunga ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻene kiʻi tekiteki. Kole atu ki he taʻahine tālunga, ko e tekiteki ʻe foaki pē ki he houʻeiki. Fakamolemole atu Eke, naʻa ku ʻalu ke mātāmuʻa. Kae tuku muʻa ke tā e faiva. Ko e kiʻi kāinga ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ʻoku ano pē mei hē, pea moʻunga mei hē. Ka neongo ia, ko ʻemau kau he lau, ko ʻemau kau he pue, ko e meʻa ia ʻoku faingataʻa. ʻOfa atu ki he houʻeiki, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa, kāinga Nukunuku. Leveleva e malanga kae tau. Mālō, mālō. Mālie, mālie. Kāinga, ko tau maau. Pea u ako ʻi Kosefine, pea fakafoki mai mautolu ʻe Lupeti naʻa ku kau ai ke fokotuʻu e kalasi Nuʻusila ʻa Nukunuku ʻi he taʻu 1978. Pea mau lele atu ai ki ʻAmelika ʻoku vaeua pehē pē ʻa koe. Ka neongo ia, fiefia lahi. Neongo kuo mau ō maʻu hoa ki he ngaahi potu kehekehe ʻi Tonga ni, ka heʻikai ngalo ʻa e tupuʻanga. Ko e faʻē, ko e fefine, ko Vangana Liumeipau Ngāue Fifita. Pea ʻoku ʻikai pē ke ngalo e tupuʻanga ha taimi, fefine naʻa ne moʻui ʻaki. Kātaki tali mo ʻapi ko Tautaʻehopo. Ko e efiafi ni, tuku ke fakahoko e kiʻi tauʻolunga fakaʻosi. ʻE mau nofo ʻi Sōleki, lotu ʻi Vano. ʻOku mau ʻai pē homau kiʻi ʻeiki ai. Ko e fefine ko Tomenika Fu. Pea ko ʻene tauʻolunga fakaʻosi eni ke fakaʻosi ʻaki e faiva Sōleki, ko hono tekiteki ko e paʻanga 1000, pea ʻoku foaki atu pē ia kiate koe lotu ʻi Vano. ʻIkai siʻamau meʻa ʻe maʻu, ko ʻemau ngāue pē ē mo Hauai, mo ʻElaʻe, mo ʻIkale, ʻa e vai ko ē ʻa Nukunuku. ʻOatu ʻa e ʻofa lahi, pea mo e fakaʻapaʻapa lahi ʻi he kātoanga fiefia ʻoku mau lave monū ai, ʻo mau kau he lau, pea mau lau he kau, ʻi he efiafi ko eni ʻikai ke maʻu ha lea feʻunga, ʻofa pē, pea mo e fiefia. Tomenika, ko hoʻo maau pē, mai fasi. Tuʻa ʻofa atu. Fakamolemole pē, Houʻeiki mo haʻa matāpule. Ko kita mau ko e maika ko eni nai ko e maika Siaina, ē? Ko e niʻu tolo, ē. Ka tau foki nai ki heʻetau polokalama. Lena Sakielu, tauʻolunga ʻa Hauaiʻi, ko moutolu te mou fakaʻosi mai ʻa ʻAmelika. Hili pē ko ia hoko ʻa ʻAositelēlia, pea fakaʻosi leva ʻe Nuʻusila. ʻO, ʻAositelēlia, ʻo, ʻa ia leva ko e ʻAositelēlia, Houʻeiki mo haʻa matāpule. Mālō. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē. Kuo ʻosi hono aofaki. Kae tala atu ai te u fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ʻAositelēlia. ʻUluaki, ʻoku ou fakaafeʻi ʻAositelēlia kotoa pē ke mou kātaki ʻo lava mai ki loto. ʻAositelēlia kotoa pē mou kātaki ʻo lava mai ki loto. Pea ke maʻu mo e tauhi paʻanga ʻAositelēlia ke lava mai ki heni. Mou kātaki ʻo toutou mai, kuo ʻalu ʻo tāmaki e ʻaho. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu heni ʻa e pataloni ʻa ʻAositelēlia, ko Siʻi ko Paula Kaho. Kātaki ʻo meʻa mai ki heni, pea pehē kia Heulieti Pea. Kātaki ʻo meʻa mai ki heni ke fakakakato ʻetau fatongia. ʻAi, ʻAositelēlia ke mou maʻu, mālō. Tuku mai ki loto. ʻI heʻene tuʻu e taimi ni ʻoku tau maʻu mālie. Ko e taʻahine tauʻolunga ʻo e ʻaho ni ko Melepongi. Ko e mokopuna ia ʻo Sione Fakapulia. Pea kuo lava mai ʻa ʻAositelēlia pea mo ʻenau pataloni, Paula Kaho. Pea meʻa atu ʻa Paula ʻo ʻave ʻa e teketeke ʻo e tauʻolunga ni, ko e meʻaʻofa ia ki he kōmiti ʻa Nukunuku. Kōmiti ngāue ko ia ʻa Nukunuku. Ko e paʻanga ʻe 10,000. ʻA e teketeke ko ia. ʻAtu pē ia. Ko fē ʻa e lele ke vave, ko e taimi ʻoku mau ui ai ʻoku fiefia. Pea ʻi he taimi tatau pē, kuo lava mai mei he vāhenga Melipoane ʻa e pataloni ko Pailata, pea pehē ki he sea ko Lute Palu, ko e mokopuna eni ʻo Teita Palu naʻe tō tau. Ko e ʻuluaki sōtia Nukunuku eni naʻe tō tau he tau lahi 12. Ka nau māfana ke ō mai ʻo fai e fakamanatu. Tāmate ʻe koe tangata. ʻOfa mai atu ʻa e paʻanga ʻe 1,000 ʻAositelēlia. Tānaki ia ki he 10,000 ʻa ʻAositelēlia, ko e 11,000 ʻAositelēlia. Ko e tuʻu he taimi ni, ʻoku toe pē ʻa e 7,000, pea toe 20,000 he efiafi ni pē. Ka ʻi he taimi tatau, ko e ʻofa ia ʻoku fai, ke meʻa atu ʻa Paula ki he kōmiti, ʻa e kōmiti ʻo Nukunuku, pea mo Heulieti, ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e faifekau Launeti Tuʻunavai, mo e ʻofa kuo ʻomai ʻe Melipoane ki he tauʻolunga ʻa ʻAositelēlia fakakātoa. Mālō ʻaupito. Kei ko Nuʻusila te nau tāpuni, ka ʻoku ou fie fakamanatu atu. Hili pē ko eni, ko kinautolu naʻe tonu ke fakataha ʻaneefiafi, ʻe 7 efiafi. Pea ʻikai ke lava, fiemaʻu ke fakahoko e fakataha ko ē kimuʻa pea tau toki mātuku. Pea mo e pōlotu ʻi heni ʻaefiafi he 7. Fakamolemole. Kole ki Nuʻusila, ka ʻi he taimi tatau, naʻe ui e tauʻolunga ʻa Hauaiʻi, kapau ko maʻu ia pea mou hoko mai. Fakatulou atu, kau hao hake hē. Kole fakamolemole pē ke u hūfanga, ke u fakatapu ki he kelekele ʻeiki. Haʻu e lahi tapu kia Loti Mano, houʻeiki. Pea kau fakamalumalu atu muʻa ʻi he tau fakatapu, kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga. Ka tau maʻu e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e fatongia tauʻolunga ʻa e kāinga Tuʻivakanō mei Aotearoa. ʻOku ou kole pē ki heʻemau tauhi paʻanga, Lilipeti Tautuaʻa, ke ke kātaki mai ʻo kumi mai e taipanga Tonga fakahoko ki ai ʻa e tekiteki ʻo ʻetau tauʻolunga Aotearoa. Ko e kiʻi fānau ko eni ʻoku nau toko fā, ko kinautolu ia te nau fakafofonga atu tauʻolunga Aotearoa. ʻOku laveʻi pē ʻoku lahi ange e fatongia ʻaho ni, pea ʻoku ou kole pē ke fakakakato ai pē. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi lukuluku ʻa e efiafi, fakaafeʻi loto fiefia kimoutolu ʻa Aotearoa ki heʻetau pōlotu, sea pōlotu, kole atu. Sai pē ko e sea mei Nuʻusila, ʻai pē ke houa ʻe taha pōlotu. Takitaha pē foʻi hiva ngaahi tuliki, kae tui mai pē hoʻomou teunga polo. ʻO hangē pē ko e founga ko ē naʻe kamataʻi ʻe Kesaia pea mo Hinemoa, ʻo kinautolu mei ʻAmelika. Kole mai ʻe Valeti Fīnau mo ʻĒmosi Koloto, ʻai muʻa haʻatau polo, koeʻuhi ke ma lea ai. Pea ko e ʻaho ni ia. Kole atu pē ke tuku muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko ai leva e kiʻi tauʻolunga. Kāinga Aotearoa, ko koe pē naʻa tau lava fakataha mai mei Aotearoa, mou kātaki mai ki loto ke fakakakato ʻetau fatongia. Pea ka hili eni, kole atu ke mou nofo mai ki heni ke tau tokoni ke fakamāʻopoʻopo ʻetau tēniti mo ʻetau kāpeti lanu mata, ʻetau green carpet, koeʻuhi ko e fatongia ʻa e efiafi. Tekiteki ʻa Nuʻusila, Papaʻanga Tāmanu, ʻoatu ʻa e tekiteki ki he kōmiti fakakolo ki he ngaahi ngāue langa fakalakalaka ʻo hotau fonua ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Paula Haka kau fefine, ko te meʻa kita ko matala, ko huku kau ai e toa faone. Ka neongo ia, fānau ʻa houʻeiki. Ko eni, ko e aʻu mai kāinga mei Vaihi, ke nau fai ʻa e fakamāvae ʻo e efiafi ni. Ko e kāinga Nukunuku mei Waikīkī, Lord Tuʻivakano, ke nau fakaʻosi atu ʻetau polokalama. Mālō pē kāinga mei Waikīkī, ke nau ʻetau polokalama, ke nau ʻi koe ke hoko i nima. Ko au ʻa e kelesi fakatolonga, tui mo ʻamanaki. Kae hulu atu pē ʻa ʻofa ʻi he tolu ni fungani. ʻEiki Nōpele, ko e ʻofa ko ia, heʻikai te toe fakamatala, he hela fakamatala. Pea faifai, pea ʻekea. Kae tuku pē ke fakaaʻu atu. ʻOku ʻi ai hoʻo kiʻi tuʻunga mātuʻa, ʻa e feituʻu na ʻi Vaihi. Pea ko honau tavi ke tali ha fekau ʻe tō pea mei he feituʻu na. Kuo 40 ʻi taʻu ʻa e fetangutuʻi e tuʻunga mātuʻa, Tēvita Salakielu, kaeʻumaʻā Lolofangalo Salakielu ʻIsa, neongo kuo mole atu ʻa Tāpaita Fīnau Salakielu. Pea ʻoku nau ʻi ai ke tali haʻo fekau. Tuku pē muʻa ke fakaaʻu atu ʻa e fiefia ʻo e efiafi ko eni, koeʻuhi ko ʻemau kau he lau. ʻOku pehē ʻa e ʻofa atu pea mei he kiʻi tuʻunga finemātuʻa mo e mātuʻa, ko hoʻo kau mātuʻa fai fatongia. Pea mei Vaihi, ʻoku nau tali mai ai ke fai haʻo fekau. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Kuo pau ʻa e fakatapu, ʻa e fakahoko e kiʻi polokalama ko eni. Ko Hauaiʻi, maʻu ʻa e kiʻi kulupu siʻisiʻi taha pē ʻa e ngaahi vāhenga. Ko e kiʻi meʻa te mau maʻu. Ko e ʻalu atu pē ke feinga mei he taulanga mataʻitofe naʻa mou lava mai. Ko e tekiteki ki he taulanga ni ko Tole Faafi. Ko e pē ia ki he kōmiti pe ko hai naʻa nau fakakaukau ki ai. Ko e tau lea Tonga pē ko e siʻi kaihaʻa. Ko e lele pē kaihaʻa. Naʻa ku toki aʻu taki mai naʻe tā mai ki emergency mei Nukuʻalofa. ʻOku fakaaʻu ange tuofefine ʻo fakahoko ange. Toutou ia Hauaiʻi. Kae kehe, ʻikai te mau kalo. He ʻoku tau ʻi heni ko e kātoanga hotau kolo. Ko ia ko e meʻa mai. Moutolu ko ena ʻe tuʻunga mātuʻa mei he taulanga mataʻitofe. Ko e fai pē tautolu mau hao ki kukuku. Fakapale, ʻo te tuku. Tau ʻalu ʻo se leva. Mālō, ʻofa. mei Waikīkī, ko Christina Finefeuiaki. Taha mokopuna ʻo Siaosi Sakielu. Pea ko ia ʻoku ou kole kiate kimoutolu kotoa ʻoku mou kei heni, fakamolemole, pasipasi mai ʻa e konga fakaʻosi ʻetau polokalama he efiafi. Ko Tuʻivakano, ko ʻene kakato e fakameʻite ko teu ʻe he kāinga mo e fanga mokopuna. Pea ʻi he taimi tatau fakamanatu atu. Hili pē ko eni, ko ena tonu ke kau he fakataha ʻaneefiafi, tau fakataha heni, ʻosi pē ko ia hoko mo e pōlotu he 7, ʻosi mo e pōlotu, tau fakamāvae ai pē heni, pea ko Nuʻusila te nau tokangaʻi ʻa e polokalama fakaʻosi ʻo e pō ni. Mālō ʻaupito. Fakamolemole. Sione Fonua, ʻEiki pē. Pea ke kātaki mai ʻo fai haʻatau kelesi. ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Pea tapu atu ki he ʻapi tupua ko Tautaehoko. Tuisoso, kei taʻomaki pē ʻa e fonua. Kole atu ʻa e faingamālie ko eni ke u fakahounga ʻa e ʻaufuatō ʻo e kātoanga. Tuisoso, ko e kātoanga ni naʻe talaki ʻo feongoʻaki. Pea fai hono hūfaki ʻo ʻisiaki mei langi. ʻAho ni kuo tau mamata ai. Ka ʻoku lahi ʻa e tō he hala fononga. ʻAho ni, ko e ʻani fānau pē ʻa e toenga. Ka neongo ia, ʻoku fakafetaʻi hoku laumālie ki he taʻengata. Heʻene kei ʻulivaka he muʻa vaka ʻo fai hotau fakataulama. ʻEtau lavengamālie he ʻaho pea mo hono fakakoloa. Ko e tumutumu e fiefia ʻo e kātoanga ni. Kei meʻa pē he fakalakepā ʻa e Tuʻi Hifofua ʻo Haʻa Havea. Pea ʻoku fai ai ʻa e laukau. Fai ai ʻa e fiefia. Fakamālō atu ki he ngaahi tuʻunga ʻa e tauhi mai ʻa e kātoanga. Fakamālō ki he ngaahi vahefonua ʻa e ʻofa. Ko e kātoanga ko eni ʻoku ou laveʻi, naʻe ʻikai fakalouhiʻi mo fisi e fatongia, ka naʻe fola ʻosi, pea naʻe līʻoa. Naʻe ʻikai ke ngata pē he pikipiki hama kae vaevae manava, ka naʻe aʻu atu ke pikipiki katea kae vaevae melenga. Ko e foaki ʻosiʻosingamālie. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e houʻeiki, ka ko e ʻEiki Nōpele ʻo e tofiʻa. Mālō e kātoanga, mālō e fiefia, leva e malanga ʻe tau atu. ʻE kau fakaʻosi. ʻIo, ʻi he kelesi ʻa e Tamai, feohi ʻa e ʻOtua pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Toka mai ʻa ho ngaahi ʻaloʻofa, ʻo hūfia fua he kāinga ʻo lotu Tuʻivakano, kae ʻumaʻā e fale Tuʻivakano, hono kotoa pē kae ʻumaʻā mo Tākaitali, tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamanatu atu kau fanongo kuo hifo e kuka mo e ʻataʻata. Kole atu ki he kau fakafofonga mei muli, pea mo Tonga ni, ʻoku nau fie kau mai ki he fakataha ʻo e ʻaho ni, mo kātaki ʻo ʻunu mai ki muʻa ni. Ka hoko ai pē ia ʻi he tēniti, kātaki meʻa pē houʻeiki hono meʻaʻanga, kae fakahoko ʻetau fakataha. ʻUnu mai pē ki